açıyoruz. Arkadaşlar bugün Sony Angel aldım. Bakalım. Benim istediklerim hangisi biliyor musunuz? Şu panda, tavşan ve şu tavşan. Ama bir de şu. Şu dördü. 1, 2, 3, 4. İnşallah istediklerimden birisi çıkar. Şimdi açıyoruz. Şöyle paketi böyle. Sony Angel. Ben bunu tabletime takarım. Tırnaklarım çok uzun. Elimi şey yaptım o yüzden. Manifest ya olamaz bizim gibi. Yırttım yaşlıkla galiba. Ay. Kutusunu şöyle koyuyorum. Manifest ya. Arkadaşlar bunu şimdi ben ışık da açayım. Işığını yaktım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. İlk siz bakın. İlk bence de. Ay, bunun kafası var mı? Bunun da kafası şey gibi. Kafasına bakın. Elephant. Ya bu Sony Angel çok güzel. İstediğim çıkmadı ama bayağı tatlıymış. Şöyle yapışkanlığında şey var. Bunu sonra tabletime yapıştıracağım. Ya bu kadar mı tatlı olunur? Belki sonra aynada video çekerek göstereyim. Şimdi moj açacağım da. Buna bitiyorum. Manifest ya olamaz bizim gibi. Şöyle bana çıkanı da kutudan göstereyim. Şu alıpımız. En baştaki benim istediklerimin tam ortasındaki çıktı. Demek ki kısmetim buymuş. Ama çok tatlı. Bakın arkasında da kanatları var. Çok tatlı. Ya çok tatlı değil mi? Şuraya. Şu ne? Öyle gözükmeyeyim. Ben tatlıyım. Bir şey diyeyim mi? Çok beğendim. İyi ki almışım. Bu arada ben aldığım yerden şöyle kutuyu aldım, bir tanesinin içi boştu. Yemin ederim içi boştu. Ama ilk çok güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.